ТӀаккха шаьш дона дӀа а веана, Ибн Ӏаббас дӀавоьллар бах кешнашкахь. ЛадогӀалахь. ТӀаккха шайна хезира Къуръан доьшуш. Къуръан дийшар бах Ибн Ӏаббас шаьш дӀавоьллина долчул тӀаьхьа, шайна массарна хезира доьшуш Къуръан дар, доьшург мила ву ца хууш. Если Къуръан дешар кешнашкахь хьарам хилча, Ибн Ӏаббасан и болх хила йиш юй? Яц. ХӀунда аьлча и болх мичара бу? Делера бу. Ай хьарам хилча, хила йиш юй? Яц. Каш тӀехь Къуръан дешар велла волу стагана, цу хьокъехь Ӏеламнаха юкъахь къовсам хилла. Къуръан дешча, цунна мела дӀалуш, Къуръан дешар дуй иза, цунах и мела дӀакхочу, ца кхочу аьлла. Делахь цигахь нийсох дерг, валлаху аӀлам, вай тӀедевзаш дерг иза, Къуръанах ял дӀакхочуш ца хилар ду иза. Хьатта имам ШафиӀи мазхабахь, имам Нававис, Сахьихь Муслим жайничохь шархь дечу хенахь, хьадисан пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьахийна, Къуръан дешар дуй, велла волу стагана Къуръан деш, цунна и ял дӀаялар, цунах хуьлуш болу ял дӀаялар бохуш дерг, иза имам ШафиӀи мазхабехь девзаш дерг, девзаш дерг, нийсох дерг, иза и ял дӀакхочуш ца хилар ду бах цо. Иза ял дӀакхочуш ца хилар ду велла волу стагана. ТӀаккха и ял дӀакхочуш аьллачара а, цара и хьанна тӀетевжина аьлла ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, важа хьадис дарий, доӀа дина, велла волу стагана доӀа дича, цунна хуьлуш болу пайда буьйцучу хенахь, цунна тӀера делла долу сагӀано а пайда бо велла волу стагана, цунна дина долу доӀано а пайда бо цунна аьлла. ХӀокхунна тӀе къияс дина хьахийна ду и цунах, и Къуръанах хуьлуш, Къуръан дешча цунах ял велла волу стагана дӀакхочу алар. Амма нийсо дерг цигахь, валлаху аӀлам, иза, имам ШафиӀигара, имам ШафиӀи мазхабехь, нийсо дерг, иза и ял дӀакхочуш ца хилар ду. Валлаху аӀлам.